Þegar við erum að vinna með alls konar gögn gott að nýta sér töflureikna. Í Google heitir þetta Sheets, það til Excel, það til alls konar töflureiknar. Við skulum skoða dæmi. Hér ég búinn að setja upp dæmi þar sem að einhverjir hafa svarað hvað var uppáhalds áleggið þeirra á pizzu. Og ég á að reikna hlutfallstíðni. Hvað hlutfallstíðni? Jú, hvað þetta mörg prósent? Þá þarf ég að byrja á Og þetta lítur svolítið kjánal út. Mér langar að setja ramma utan þetta hérna á mér. Hvernig geri ég það? Jú, þá fer ég hérna upp og vel ramma. Þá koma upp mismunandi gerðar að römmum, ég ætla að velja þennan hérna. Ég get dregið sjáði til, gert þá aðeins breiðari. Ef ég vil, til dæmis hérna til þess að orðið hlutfallstíðinni passa undir. Síðan, þarf ég að vita hvað þetta mikið í heild því að hlutfallstíðin alltaf partur af einhverri heild. Þegar ég ætla að finna hver summan þá þarf ég að velja þá reiknaðgerð sem heitir sum, sjáðu hérna, og ég vel sum. Og þá vel ég bara reitina sem ég held bendlinu niður og dreg músin yfir, þetta eru 27. Síðan get ég gert jafnt og, þá ég að segja töflureiknum að ég vil reikna eitthvað, Og svo vel ég með bendlónum eða bara með músinni, vel þennan reitt, svo ger ég deilt með og ger bara deilingamerki eða skástrik, heldinni. Og þá fæ ég hlutfallstíðnina í tugabroti. Ég get valið þennan reitt og sjáðu því, format as percent. Þá þetta svona. Það sem ég get síðan gert, að taka þennan reitt og draga hann hérna niður. En þá kemur bara þvæla úr hinum reittunum. Af hverju það? Jú, það af því að hann leitar í, sem sagt, hér formúlan, þá var að fara einn til vinstri og svo einn nokkra niður og taka þennan 27. En þegar við förum niður fyrir 27, þá ekki neitt. Hvernig get ég lagað þetta? Jú, þá fer ég þennan reitt hérna, og ég ætla að læsa reit B10. Það ger ég með svona dollaramerki fyrir framan B og fyrir framan 10. Og ef ég dreg þetta niður núna, sjáði, þá lagast þetta allt. Og við ætlum að hafa þetta svona. Ef ég vil hafa þetta bara heilar prósentur, þá get ég fækkað aukastofunum, sjáði hér. Ég vil hafa einn aukastaf eða engan. Nú get ég valið þetta, held svo kontról niðri og vel þetta. Þá get ég farið í hérna setja inn myndrit. Og þá get ég valið hérna hvernig myndrit og fiktað í þessu alveg hægri vinstri, setti þetta í þrívít og alls konar. Þannig að það hægt að, og hérna önnur valmið sem heitir Customize, sem ég ætla ekki að fara í. Ég ætla að hafa svona, aðeins að minka myndina, seta hana síðan hér fyrir aftan. Ég get skýrt þetta, fara hérna í, þetta bara dæmi 1. Ef ég reikna mörg dæmi á að skila, þá getur verið mjög gott að ég dó plúsin hérna og seta næsta dæmi hér. Látum þetta heita T2 og þá get ég flakkað á milli dæman því ef ég ætla að gera öll dæmin hér á einum skjá þá verður þetta óttalegt krafak